grandes orgues. Hors les sens et le pli profond de la mémoire, nos yeux avides d'ombre et de profusion ont vu s'ouvrir, béant sur cette vision, les silences de nef des cathédrales noires. Tes esprits, le vol d'un seul papillon lourd, vont invisiblement le long des murs funèbres. Oh, sans rien éclairer des gluantes ténèbres, vivent des vitraux pleins de couleurs et de jours. Au loin, des millions de voix douces murmurent, puis se taisent longtemps, puis regonflent leur bruit, puis hurlent. Tout un peuple humain crève les vies et délivre les flots de nuit qui s'y emmurent. La foule, une douleur de contralto profond, enfle toute la nef et sa plainte sacrée, incendiant le cœur d'une averse dorée, un rayon de soleil viole tout le fond. Dieu, prêtre, empereur, roi, quelques figures humaines, sur cette foule de rues agenouillées en serrant, dans les fleurs et le vol d'encensoir fulgurant, se tait, seul, au milieu du pavois qui le mène. Sa robe, étroitement, est blanche. Il est debout. L'adolescence brûle au contour de sa joue. Lentement et parmi la mer des voix, la proue de son triomphe avance, allant on ne sait où. La grande passion s'enchaîne de la prière, lève sa tête d'or flamboyant d'éclat. Le geste de ses bras s'ouvre dans l'au-delà et l'emporte muet bordé de lumière. Sabbat, un Noël dément monte à l'assaut de la frêle blancheur toute droite et pâmée. La désolation de l'œuvre consommée est en lui, dont le cœur se brise comme un seau. L'horreur archangélique ouvre sa bouche close, où l'âme, éperdument, tait son suprême cri. L'amour, la mort, l'amour. Ô Père, Fils, Esprit, apothéose, apothéose, apothéose.